Hola, hermosas. Hoy te traigo el adelanto del catálogo JAFRA Oportunidades Septiembre 2026. JAFRA destaca un mensaje muy fuerte: primer lugar en ventas de fragancias en México. Así que definitivamente estamos frente a una colección pensada para quienes disfrutan de los perfumes y quieren encontrar una opción que vaya con su personalidad. Así que preparen su cafecito, su libreta y, por supuesto, sus pedidos, porque vamos a comenzar.
Amigas, aquí les quiero hacer una pregunta. Si una clienta llega y nos dice, quiero un perfume, pero no sé cuál elegir, ¿ustedes saben cómo recomendarle? Porque ahí está el secreto de una buena venta. No ofrecer por ofrecer, sino escuchar qué busca la persona y llevarla hacia la fragancia que realmente puede enamorarla. Y vamos a seguir viendo opciones para que tengan más ideas al momento de vender.
Bueno, hermosas, hemos llegado al final de nuestro recorrido. Si este video les gustó, no olviden dejarme su like, compartirlo con esa amiga o compañera que también vende por catálogo y cuéntenme aquí abajo cuál de las fragancias que vimos sería su elección. Y si todavía no están suscritas al canal, suscríbanse y activen la campanita para que no se pierdan los próximos recorridos, porque aquí seguimos buscando juntas las mejores opciones, productos y oportunidades para vender. Recuerda, hermosas, que yo soy tu guía de catálogos, la que te ayuda a encontrar las mejores ofertas, promociones y oportunidades de ahorro. Nos vemos en el próximo video.